Felly mae Academi Adra yn llwyddiannus achos o'r partneriaid ac y gweithio partneriaethol sydd yn digwydd. Academi Adra ydy'r rhaglen cyflogaeth a sgiliau da ni wedi ddatblygu yma yn Cymdeithas Tai Adra. A prif nod yr Academi ydy cefnogi unigolion sy'n lleol, felly tenantiaid adra, ond hefyd pobl sy'n byw yn y cymunedau lle mae ganon ni dau. Cefnogi nhw i ddatblygu i sgiliau, i gael mynediad at hyfforddiant a hefyd o hyd i gyfleoedd cyflogaeth. Dros y 12 mis dwytha mae Academi Adra wedi cael ei ariannu gan y gronfa ffyniant gyffredin, y Shared Prosperity Fund. Felly mae hynna wedi golygu bod ni wedi medru rhoi paid work placements ar ddiwedd y cyrsia da ni'n gynnig hefyd. A mae pobl fel Chris a Sean wedi bod trwy'r paid work placements yma a mae hynna'n rhoi blas iddyn nhw ar fyd gwaith. A fel maen nhw wedi sôn hefyd yn rhoi'r hyder na iddyn nhw wedyn i fynd ymlaen i ffeindio gwaith. Boed hynna yn y sector maen nhw wedi bod ynddi hi neu maen nhw rhywbeth hollol wahanol bod o jyst yn rhoi'r cyfle na iddyn nhw rili i fagu hyder. Enw fi di Sean Edwards, dwi'n 20 oed a dwi o Blaena ers I fi gael ei eni. Nes I ddod I wybod amdano fo trwy gyda efo Glain. Enw fi di Glain a dwi'n gweithio fi I Academi efo gyda a dwi wedi bod yn helpu Sean ers 4 mis wan. A dwi wedi gweld datblygiad mawr yno fo. Teimlo fatha sydd gafodd y job, nath gwyn o bod jyst golio fyny a fatha bod o'n efo pwrpas I godi fyny bora. Mae o'n prawd ei hun dydi, a wedyn da ni gyd yn prawd yno fo. Da ni wedi bod yn deitha fo faint o prawd, da ni... Na, mae'n mynd at y galon di fechad. Yndi mae o. Dydi. Mae o isio cario mlaen a bod o isio dilyn olion traed pwy sy'n gweithio na hefyd. A dwi'n gweld gwynebol ma'n dod at fi, Glain, get tools. Mae isio bod yn rhywun pobl a nhw sy'n wych. Teimlo bod Academi Adra yn helpu lot iddo fo a bod chi'n cefnogi fo'n wych. Nes I cychwyn off yn ei dim bach o bob dim fel y brickling, joinery, plastro. Ath o jogio memory fi o y peth o'n I wedi dysgu yn coleg a oedd o'n chance I fi gallu dysgu pethau newydd efo. So mae'n kind of mix rhwng y ddau a mae di dod at gilydd I helpu fi tuag at gallu enjoy y gwaith eto. Mae'n experience newydd am bod dwi heb bod ar worksite o blaen, ond eisiau lawr I llan I wneud gwaith ar worksite o'r yma efo Wales Timber Solutions. O Sian Jones dwi'n site manager yn site yn Caeswch a un o'r directors I Wales Timber Solutions. Nes I gyfarfod Sean trwy Academi Adra wrth ddelio efo Ceri a Llwydalen yn y broses. Mae wedi helpu Sean trwy hyder, dwi'n meddwl ers cychwyn. Mae Syrth wedi magu hyder yn yr 8 wsos o efo ni. Mae wedi bod yn helpu y bricis a hefyd mae wedi bod yn helpu chydig o'r gwaith coed sy'n mynd ymlaen yn tu mewn y tai hefyd. So mae wedi gael chydig bach o blas o chydig bach o trets gwahanol. Dwi'n meddwl mae'n helpu bobl lleol sydd ddim efo'r cyfle fel yma yn bob man, especially I oedran Sean. Dwi'n meddwl bod o'n gyfle da efo nhw'n gael y profiad I fod yn weithio ar site mawr yma. I ni, mae wedi bod yn dda gael rhywun supportio rhywun lleol hefyd. I ni fath o cwmni bach lleol. Nes I cychwyn off yn gwneud foundation I un te, erbyn wan mae'n dod at y gilydd lot well. Rhoid yr blocs ar y tu allan o 2 tŷ gwahanol. Mi nes I helpu'r plasterers dros amser hefyd, pryd oedd bricklayer ddim yna. O'n I wedi mynd o gwmpas yn llnau gyd o'r tai am bod nhw heb gael ei gorffen eto. Mae di dod â lot o pethau positif. Mae wedi gael fi gael routine I codi fyny. Mae wedi gael fi I gallu bod allan bod mwy confident pryd dwi allan. Felly mae'n dysgu sgiliau bywyd iddyn nhw. I rei bobl mae rhywbeth mor syml a troi fyny I gwaith ar amser yn dod yn hawdd. Felly mae hynna'n swnio'n eitha syml, ond dydy rei pobl heb gael y cyfle I ddysgu'r sgiliau bywyd syml yna. Os yna rhywun yn gofyn fi amdan Academi Adra, experience enjoyable a mae'n werth wneud o, cos mae'n rhoi chance chdi gallu gweithio eto. Paid y bod o'n wneud o. Felly pan da ni'n cael yr adborth yn ôl gyn yr unigolion sydd wedi cymryd rhan, dwi'n gwybod bod Chris yn teimlo bod ei hyder o wedi codi. Mae Sean wedi dweud rhywbeth fath. Chris yn sôn hefyd bod o yn cael defnyddio'r iaith Gymraeg gymaint mwy wan hefyd, rhywbeth oedd o ddim yn gwneud cynt achos oedd o ddim yn dod â draws pobl Cymraeg. My name's Chris. I'm 21, from Carnarvon. I heard about this course through Gizda. It was on a website online and I was quite interested, so that's why I'm here today.
enw fi di Lewis a dwi'n weithiwr allweddol neu key worker yma'n Hafan yn Gaernarfon. Dwi wedi bod yn gweithio yn gyson efo Chris a da ni wedi ddatblygu perthynas da rhwng y ddau yn ni. A dros y 6 mis nag drwy gefnogaeth Academi Adra, swn i'n deud bod Chris wedi dod yn ei flaen yn ei hyder a yn ei sgiliau cymdeithasol. Ond yn bennaf wedi bod yn gefnogi fo efo ffeindio swyddi neu hyfforddiant mewn rhyw ffordd. Her mae Chris yn berson reit annibynnol yn ei hun. Ond o be dwi wedi weld o Chris, oedd o'n mwynhau gweithio mi bres, mwynhau mynd allan bob dydd, bod ar site yn profi ei hun. A mae jyst wedi cael ei fatha isbardyn yn ôl lle. Rhywbeth sy'n cael ei dafu lot ar Gogledd Cymru ydy bod na diffyg cyfleoedd i bobl. Da ni fel gista mond yn gallu cynnig gymaint, ond pan da ni'n cydweithio efo gwasanaethau lleol, mae mond yn agor byd i fyny i ni o ran be allai gynnig fel gweithwyr allweddol. Felly ar ôl gorffan y placement wythnos na, mae Chris drwy gefnogaeth Academi Adra a cydweithio efo ICAN a cyfleoedd gista, mae o'n mynd i roi CV at ei gilydd. Yr gefnogaeth na'n parhau bod yr wythnos na o gyfnod i dod i ben, mae Academi Adra a gista yn cefnogi Chris i dal cario ymlaen chwilio a gobeithio cael cyfle. It was quite nerve-wracking in the start because I didn't know what I was going to do, or I thought, in the start, to be honest, I thought I'd end up on site and it didn't go well with it, I don't know. But everything went quite well, to be fair. I got on with all the lads there and the women. I was actually here at Trwy'r. I was just labouring for some plasterers, doing the new builds, I think, just recoating them. I was just mostly just clearing up and moving bags, yeah. As a labourer would. I had a really good time, and I feel like it's a good opportunity to get something on yourself, qualifications and experience, even to get an apprenticeship maybe. Plasterings mostly, yeah, and then I had a bit of a mix of joinery. One of the things that I really enjoyed the most was actually plumbing, and all the lads that I worked with there were brilliant. They showed me quite a few things actually, like how to weld gas pipe onto a heater, how to even bleed them. I know it's quite simple stuff, but it's stuff that you retain and you remember, yeah. So it's quite handy to know as well. And then I want to apply for the plumbing course in college. I think if I do get my CSCS card, I'll try fill in the gaps with some work, like labouring jobs if there's any available to me. The things that I found most beneficial were that I think I worked as a team, that helped with my social skills, and also speaking Welsh a lot more with all the people there has definitely improved my Welsh speaking. It's impacted me really in confidence. I feel like I can speak better with people. I think my work ethic as well has definitely gotten better, it's improved. My routine, just sleeping when I'm in and out of the house as well, especially, that's helped a lot. It's a very good opportunity, good for especially younger lads who don't really know what they want to do, or women. I just want to say thank you to Academi Adra for taking me on. I've really enjoyed this. Be dwi'n obeithio mae'r bobl ifanc ma'n gael allan o hyn ydy yr teimlad na bod nhw werth rhywbeth a bod nhw'n heiddi cael y cyfle na fath o bob arall. Lot o'r bobl da ni gefnogi, eich dyn nhw wedi cael y cychwyn gorau mewn bywyd, a mae gynnon nhw ristra sydd yn stopio nhw rhag eich cael y cyfleoedd yna fysa pwb arall yn gael, a bod hwnna wedyn yn rhoi chydig bach o head start iddyn nhw mewn bywyd ac yn rhoi cyfleoedd nhw'n ymlaen i ffeindio gwaith. Ratbord positif na da ni'n gael gen yr unigolion sy'n cymryd rhan, mae o'n gyd wertho, a mae'n dangos beth sy'n bosib pan mae partneriaid yn dod at ei gilydd ac yn cefnogi unigolion.